Widać, że wróciłem z nadmorza, bo pogoda żyleta. Na ziemię śląskie, dolnośląskie. A chociaż proszę, tutaj jakby u nas znajdujemy się w tajemniczym, malowniczym Brochowie, czyli osiedlu we Wrocławiu. Przejeżdżam przez to miejsce zawsze jak jadę pociągiem do Wrocławia i zawsze moją uwagę zwraca bardzo ładna stacja kolejowa. I trochę poczytałem i co się okazuje, że nazwa Brochów wywodzi się, tego nie znalazłem, ale już wspomniana była w średniowieczu, za Niemca nazywała się Brockau. Od 39 do 50 roku to było osobne miasto, a w 51 roku dopiero zostało to włączone do Wrocławia. I co tu mamy z atrakcji? Park, który jest pozostałością jeszcze po Augustianach, którzy 600 lat tutaj urzędowali. Gdzieś tu jest jakaś fajna stara wieża ciśnień, bardzo fajny dworzec, dużo takiej zabudowy ceglanej, takich kamienic, no kurde, jak żywcem wyjętych ze stron rodzinnych, górnośląskich. No pogoda, kurwa no. I patrzcie, no pięknie, zamieszkaj w Brochowie. Cięte żywopłociki, no to przecież no. Przeplatają się tu style architektoniczne, proszę. Starość i nowość. Takie coś bardzo ładnie wygląda, ale niestety jak chodzi o praktyczność, to niestety robactwo strasznie włazi do mieszkania. Ale wygląda subcio. Ciekawostka jest taka dla Mikoli i fanatyków kolei, że w Brochowie była druga największa stacja towarowa kolei po Tarnowskich Górach i jedna z największych w Europie. A my właśnie po leku, tu już... O kurwa! Zbliżamy się do budynku dworca kolejowego, również zabytkowego. O, very nice! Bardzo piękny, odrestaurowany, no już chyba paręnaście lat temu budynek. Ty, tu nawet ludzie pędalują na zabytkowych kołach. Majster. W środku malutki taki, ale bardzo schludna hala. O, jaki w ogóle zegar ładny, stary. Proszę bardzo. No ale proszę, jak ładnie. I można wyłożyć tunel płytkami, można, a u nas udupili takie smutne, szare mury. Dlaczego? Ty, no schludnie. PKP jednak u nas trochę przycebuliło chyba. Bardzo schludnie. Siup, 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 ti, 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 tu, tu. Czysto, pachnąco, pomalowane, odmalowane. Tu nawet ta budka jaka ładna. Inwestycja kosztowała 9 316 882,43, a dofinansowanie wynosiło 9 316 882,43, czyli całą kasę dali. Ciekawa sprawa, jeszcze czegoś takiego nie widziałem. No, ale trzeba przyznać, że super to wygląda. Taka mała stacyjka, tu 3 osoby na krzyż się kręcą, dofinansowane, odremontowane, pięknie, równiutko, czyściutko, zabytkowo. Można sobie tylko wyobrazić, na przykład jakby stacja w Bobku w Bytomiu dostała pieniądz, PKP się zdecydowało coś z nią zrobić. Też by tak mogło być jak tu, nie? Nawet ładniej. I pytam się, dlaczego? Kurwa, tak nie jest. Do stacji Wrocław Główny. Wyjdzie na tor pierwszy, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Musimy go zobaczyć. A taki ciekawy. Patrzcie, pa i uwaga, o i... Polregio?
Proszę. Jaki tu jest ruch kolejowy. A tu jeszcze taki murowany, zabytkowy Ausguss. Co prawda bez kokotka, ale kiedyś tu pewnie można było sobie przyjść, umyć pysk, szwaje, no to może nie. No ogólnie jest, ale nie ma. Ale to i tak coś, bo u nas nie ma w ogóle. Teraz ogólnie Brochów zamieszkuje około 8 tysięcy ludzi. Jest to tak z 7 tysięcy mniej jak Radzionków. Jeśli byście chcieli jakieś miarodajne, przemawiające do Was porównanie. W końcówce XVIII wieku tutaj mieszkało tylko 167 ludzi, a w końcówce XIX wieku już 3700. Także 20-krotny skok nastąpił ludnościowy i to między innymi właśnie za sprawą kolei. Ale to już na samym początku XX wieku, chyba w 1901 roku, na przykład była już elektryczność pociągnięta, co z kulturowych wydarzeń w Brochowie. Posprzątaj po psie. Wakacje w Brochowie, proszę, Wrocław od rzeki, budujemy bazę, ciekawskie stópki, o, coś dla stópkarzy, dodatek mieszkaniowy można dostać elegancko, konsultacje, fundusz osiedlowy, no widać, że życie kulturalne kwitnie. Proszę, wszystko co potrzeba, usługi pogrzebowe, obok barber i pralnia ekologiczna, kwiaciarnia i proszę sklep spożywczy. No to przecież żyć, nie umierać. O proszę, tu uwagę moją przyciąga jakiś elegancki, wielki gmach. Nice. Utworzenie dziennych domów pomocy przy ulicy Semaforowej we Wrocławiu. No, ale tak z rozmachem kude. Zobaczymy co w herciku. To tak hercik, bercik, no, trochę tak po śląsku. Jagodziana z hercika. Myśmy z Dawidkiem w Dębkach widzieli, oglądaliśmy na necie gdzieś ceny na jagodzianek, jagodzianki po 20 zł. Tu jagodziana 3,20 i wcale nie wygląda źle. No, dobra. Jagód trochę mało, ale ogólnie git. To bardziej dżem niż jagody. Dobra, nie ma co narzekać. Ale stoi. Jak ten łon, z którego się wziął. Pustostan. Ale kurwa, jaka chałupa. Jezus, to aż się prosi, żeby tak wygrać. Z 10 milionów w teleturnieju i to remontować. Coś pięknego. Albo nagrać tam jakiegoś horroła. Tu jaki malunek w ogóle. 1903 rok. Piękne. Wieża normalnie jak ta wieża z Wiedźmina. Co tam tego, no jak ktoś czytał to wie. No, ja czytałem, ale już nie pamiętam. O! Ty, a tu jest masoński symbol. Co my tu mamy? Po lewej stronie sowa trzymie książkę otwartą ze ulem i globusem. Proszę, kolejna chałupka obrośnięta. A to nie bez kozery, proszę Państwa, bo Brochów za niemieckich czasów jeszcze nazywany był miastem kwiatów. Kwiatów, dobrze mówię? Bo były tutaj 3 bardzo renomowane na skalę całych Niemiec firmy ogrodnicze. I jak widać nadal tu jest bardzo zielono. Także wy powiecie coś tam miastem ogrodów. A ja wam powiem Brochów miastem kwiatów. Chociaż to już nie miasto. O, no są tu też takie budynki, które ewidentnie jeszcze przydałoby się lekko odświeżyć. A tam zaś prestiżowe osiedle, proszę, kurde, Miami Vice, Florida. I to są właśnie te kontrasty. Jakby zieleni wam jeszcze było mało, to macie tu gigapark. Pałac tutaj był taki. Oczywiście rozdupili go. Jeszcze jest rozebrany w latach 70. O, ciekawe na co poszły cegły z niego. Pałacowy. Jest fontanna i Rabiny labirynt. tego, no proszę Państwa, proszę. Tu proszę, o Natura 2000. Tam coś bulka.
No, teraz czyści. Dobra, dzisiaj będzie atrakcja specjalna. Włazimy do labirynta. O, w sumie to można podejrzeć sprytnie. Czekaj, tak. No to łapka w górę na szczęście. Pani przodem. No. Nara. Na pewno tu? Jo to smula. Jezus Maria, stracił, że się. Ola, kajżeś jest. A tu. Mam nadzieję, że na końcu czeka tego ogrodu wymierna nagroda. Czyli na przykład żuber. Harnaś. Ale tu można cheatować, tu dzieci przełażą pewnie. W sumie mógłbym nagrać 20-minutowy materiał w labirynt w Brochowie. Godzina 20:45. Chodzimy w tym labiryncie od 3,5 godziny. Kończy się woda. Prowiant skończył się już dawno. Jakbym miał łopatę, to obgryzałbym od niej sztil, jak pan Piątek, co go zasuło na grubie. Nawet już nie można pić moczu, bo nie ma czym sikać. Kaś ty! O, widzę cię na podglądzie od kamery. No nie no. Boże! To było przerażające. Schloss Brockau. Pałac położony w obecnym parku, wzniesiony w XVIII wieku w posiadaniu Augustianów. No, szkoda. Skończył tak jak bardzo dużo pałaców na całym Śląsku niestety, a te co jeszcze stały, to poszły na odbudowę wiadomo czego. Czy wiesz, że nasza restauracja jest w dawnym pałacu z XVII wieku? No, różnica jest taka, że ona nie jest w pałacu, tylko w miejscu, gdzie pałac był. A jak jeszcze mowa o tematach transportowych, nie tylko kolejowych, to w latach 1912-13 tutaj jeździł pierwszy w Europie Środkowej trolejbus. A dzisiaj trolejbusy w Polsce są tylko... A czy to wtedy nie była Polska? W Tychach? W Gdyni? W Lublinie? I... Ja nie wiem. W ogóle patrz jak się na krawędziach, jak się twarz rozciąga tak. O Jezu, co ja mam z mordą? I jest pewne nawiązanie do naszych górnośląskich stron. Otóż jeszcze w okresie międzywojennym 15% ludności Brochowa, czyli no, trochę, to była polskojęzyczni przybysze z Górnego Śląska i Wielkopolski, którzy potem jednak po tym jak Polska odzyskała niepodległość, to albo przeprowadzili się w części na zachód Niemiec, albo właśnie przyszli do Polski ją budować. Także wątpię, żeby na dzisiejsze czasy, no a po 1945 roku wiadomo, niemieckojęzyczną ludność wysiedlono prawie w 100%. Wątpię, żeby tu mieszkali jeszcze jacyś potomkowie tych oryginalnych mieszkańców, chociaż może. What's up? Najlepsze kasztany rosną na Brochowie. Nie żdżały. Dziś już musi zadziałać. Kaczy smak. Cringe. Uwaga. No nie no. Dzwońcie. Oh my gosh. It's beautiful. Pato. Pokażę wam coś słodkiego. Siemka. O. Chyba się nie zakumplujemy. A jak o pociągach mowa, to w 1936 roku tutaj pierwszy raz przejechał latający Ślązak, czyli Fliegender Schlesier, pociąg, który jechał 4 godziny 25 minut na trasie Bytom-Berlin.
A dziś? Zapomnij. No, pani Aleksandro. Ja pierdolę. Te kontenery to jest chyba od lat największa porażka w chęci pozyskiwania używanych ubrań dla biednych. Masakra. Dużo się tu w tym miejscu, widzę, zachowało takich starych domów jeszcze po niemieckich i jak tu nawet gdzieniegdzie jeszcze oryginalne okna. To jest rzadkość. Bardzo ciekawy, nietypowy, powiedziałbym, kościół. Nawet krasnal jest. Kolejowy. Kolejkowy. Nie klubia, boja się. Katolicki pod wezwaniem świętego Jerzego Męczennika i podwyższenia Krzyża Świętego. No przecaś, stoi tutaj święty Jerzy na smoku ubitym. Musicie przyznać, że semafora przed kościołem nie widzieliście jeszcze. I tak kończy się, drodzy Państwo, krótka, spontaniczna wycieczka do Brochowa, miejsca na mapie świata, którego prawdopodobnie nikt z Was nigdy w życiu nie zdecydowałby się odwiedzić, a odważnie też mogę wysnuć presupozycję, mądre słowo, że większość z Was nawet nie wiedziała, że coś takiego jest. No, chyba że ktoś tu mieszka na przykład. Albo we Wrocławiu. To może wiedzieliście, a może nie. Musicie tu wpaść i odwiedzić, zobaczyć te niesamowite rzeczy na własne oczy. I tu wychodzę z apelem do miasta Wrocław i gmin sąsiednich, aby w końcu zainteresowali się moją działalnością. Prawda, nie posiadając własnych miejscowych twórców internetowych poruszających te tematy, ja muszę tu przyjeżdżać 200 km wprost z potężnej metropolii górnośląsko-zagłębiowskiej, żeby coś tu ludziom pokazać, i to jest wstyd. I mi się za to należą ciężkie pieniądze, a chcę tylko powiedzieć, że z KPO nie przyjąłem ani złotówki, a brali ludzie po 500 000 na byle co, a ja nic. I mnie to boli. I chociaż zostawcie łapkę w górę i co? Mam nadzieję, Wam się podobało. Podobało Ci się? Bardzo. No to pa!